Pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. PGR VGR kachesong Kheroni Phelangpi pathu aklam along Karbi Amei kepaman pon. Bonta pini ladak kachesong along Karbi tangte Karbi dhorom party chepepling pen kachesongji aphan pura kadokave Karbi atum chetong. Bonta isi ningduk meme alam abangke pini akachesong abang ingtangkring kalidet asonsi mandet. Athe penang an asong japo atum nangchetongdunde lapen anparta Karbi recho sitame nangchetongdundedet ajoine Litsong Rongphar ahin pen ningduk chepaklang pon. Diphu pen Rukasen Rongphar, Karbi Anglong TV9 News. Akemang abangke Karbi aphan aphong aphong lo kachobai. Jasemetpet akemang abangke Karbi aphan aphong aphong lo kachobai. Kachobai aphong aphong pusi Karbi atum ke kaphere lo non ta nangchobaidet na. Karbi atum ke kaphere lo non ta aphrang asonsi lamthu lam tok pen nangbaidet pen pathu na. Karbi atum therak nangkok na, Karbi atum rem nangkok na, Karbi atum chunchedet na, Karbi atum haihedet na pu. Halabangsi jasemetpet abangke Karbi atum kaphere pusi pini itum song pen klemlo, song pen un-e tanglo. Pini itum party pen klemlo, party pen un-e tanglo pusi non jasemetpet jongsi Karbi atum, Karbi atum chingthurji, Karbi atum Karbi chepatheji pulote amutpi abangke Karbi pu anuttin chechini rep nangpo. Nangli pini pherangke kangphunoi, nangli pini komat lunsipo lunsipi, komat duhui di johai jang, nangli mane chepate bangphu chepate bangphi, komat nangli song along klem bangphu, mane party klem bangphu, anuttin bangphu, rat chari klem bangphu atum sitame nanglitum inut Karbi pusi non abangke chechini ringti nangpo. Lasi athe pini laso amei along itum jasemetpet ka abangke PGR VGR aputhak alanglitum. Non labangso PGR VGR labangke Karbi atum aman apeng alam nanglirok. Karbi atum non labangso kachesong, Karbi atum thurpak pen kachesong ke non detlang. Karbi atum akemang aputhak pen laso aphrang ke party pen chesongpiklo, song pen chesongpiklo, sitame non aphong abangke Karbi atum pu kachesong pusi non labangso PGR VGR kachesong ke chunchedet pune Karbi atum amehang ke ladak helo keboppo. Karbi atum akemang ke dak helo kangtingpo. Karbi atum amehang ke dak helo kangtingji lapen itum inghun ki kasonsi nangmanji. Halaso apot abangsi itum Karbi atum rem longle, Karbi highway nangji lapen Karbi therak nangkok na pu aphan abangsi itum jasemetpet pini chesong nangkoklo. Council atum le alanglitum eviction notice pipo, alanglitum order pass po, henge alanglitum chingvai pusitame inut pai pen ke labangso asai bete nangkokpo athe kachobai aphong aphong lo pusi ilitum emek hini pen hem ketong theklongle tik, emek hini pen hem kaparu theklongle tik, emek hini pen ilitum labangso eviction asai keklem theklongle tik abangke ilitum ke chesong bompo, arjap bompo. Lapen ladak penang dolang ilitum dak Karbi methang hem isi angbong chepakeng. Hem atum isi angbong itum chepakeng, penang alam dolang lahai alam chepakeng konon bisa alam non Karbi atum. Jonghele koinon kechokche ke Karbi alongsi kechokche chethan do. Council kachari atum puroi song along song ke song ka atum puroi nangli song along keklem abangphu atum pini jasemetpet abangke leader atum kechokche ajoine si pini lapusi Karbi atum nangkiri rang rang dokok. Karbi atum avi along mati kechokche kedo. Pini itum jongsi lang nang pulo tangte pini itum labangso amei ke party alam ta avelo, song alam ta inut Karbi pu chepathe seroi si labangso sa amei abang kibi. Tame laso amei nangkapabopji aphan prekjam Karbi Anglong political party do-an ke nangpabopji aphan klem-etlo laso along abang. Meme heno no nongno nangjolo. Meme heno nangkekhang aphan pini klemlo. Itum Karbi Recho aphan chokthalo, ta Karbi Recho aphan pidong ke, alam kedo pen alangli abang itum ningdukpiklo. Itum pini labangso amei along Karbi pu kachepathe arni alanglitum ahin abang pedetlo. Lasi amutpi abangke pini thekdaklo itum. Pini jonghele khei chinghon, pini alangli ke jonghele khei pa khei pusitame party khei pente party si kethe, khei pente song si kethe pu alam klangdetlo. Bang jok song japo ta pini khei chinghonpiklo pu sitame party song charkanpet pen bang jok ta vang un-e lapen kevang ke ning hang-e. Pini theklong Karbi Anglong along song hamphang dopik ta pini song jap bang ko-an lo kedo ke vang bang ave. Pini dak bangsi arjap rapet si klem nangji pulo. Pini ke dak bang jok song pen ta ave, party pen ta ave, dak vang seroi si arjap seroi ne sitame non ke party chepatherong, song chepatherong lasi ke ningdukpiklo, lasi amutpi ke Karbi alongsi kechokche chethan do pusi pini Karbi akhei nangvir rang rang do pusi anuttin a-Karbi ta labangso abang chechini nangji, lake komatne Jongjong, komatne Rongphar, komatne Terang Sangho kali, anuttin a-Karbi ta labangso alam kamathane kenangsot. Tumi het jong, isi birta lo along theklong. Kehai, ASDC Youth Front, Premson Bey, nangliphan nangkarbok pon do, Litsong Rongphar alangli, kejapon asong ke lake amethang jongjong le khat pusi pulo si. Laso aputhak nangli pilo pu. ASDC a-political party komat ta kopima nilong sor saing tungte. Thela kami Karbi Amei, alanglitum ta Karbi the jasemetpet kachini abang alanglitum Karbi pusi putai. Tame alanglitum abangke labangso PGR, VGR ke rat chari methang jongjong alephan off sik sini kehang. Rat chari methang jongjong alephan netum si klemlong nangji, netum si jalong nangji pu hemprek kehang ason antin pasal jongtrai sosi labangso PGR, VGR kachesong halabangso klem nangtum. Lapen alanglitum ke jasemetpet labangso Karbi kachesong, Karbi atum bai thai patu nang pu halabangso kapapotji aphansi labangke meme henono kali kalang lang lang kaningje. Lasi labangso chatai pen neli jata pupelo, same ASDC a political party aphan jongsi alanglitum aphan jongsi lamvoi kipitanglo pune alanglitum ka ASDC a political party ke alanglitum klem nodak, mane rat athengno alanglitum amethang arji chepaklang nodak angting angtang lirong. Same halaso angting itum reply piji, klardak alam kopima, halaso alam itum reply pisa jasemet pen non abangke itum Karbi kachepate apor apot, Karbi kachingri pen itum ning isivet kedo apor apotsi, pini labangso chatai along abangke itum Karbi hidan kachepate alam si jasemet abang chethan lasi. Anuttin abang kuda, Karbi pu chechini nangpo, la-an pune Karbi along chingthur thekpo lapen Karbi atum chingthur thekpo lapen Karbi atum tang thekpo lapen Karbi hai pu. Lapen kejutsi labangso amei la Karbi amei kipi aphan atum Premson akai kaningje pon. Laso amei pen mane tangka kiru ta ASDC Youth Front amen pen ta do laso alam. ASDC atum methang si labangso Karbi amei, Karbi PGR VGR kachesong nangdunde pin atum si bang ASDC atum tangka kirung longle long ta ajak receipt kedo longle long ta non. Nanglelo, prekjam Karbi Anglong penang asong atum ke pini ladak nangle pin, komane mane atum ke tangka kirung atum ta do. Hala abang itum pudam thai avelo, tame ilitum ke chipudam o kechok kechok thai avelo. Lapen non ta ilitum tangka kedorde, tangka kave, Karbi Anglong ana officer ke-ong tame itum 1, 1.5 lakh pen, lakh 1, lakh 2 pen a program kapachun ta la-an ta ilitum Tata Mobile Association tangka chirung nanglo, Auto Association tangka chirung nanglo, pini ladak rong asar atum eton phokep tangka chirung nanglo, halaso kachirung pensi pini labangso amei kapachun. Lasi Karbi avi amen pen ke bang jok jongsi nangne, Karbi avi amen ke bang jok chubai nangne, alanglitum jongsi un-e pulo tangte, keklem un atum aphan abangke alang pabop nangne, alanglitum do-ik join noi. La-an ta chok, Karbi atum chematha noi, do-ik join noi, la-an ta chok. La. চা শ্ৰমিক জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। পূৰণ কৰক, পূৰণ কৰক। Dalamara Tea Garden Adivasi atum pen mesen tovar kave, mesen kejun alang kave, mesen quarter hem kave pu thurpak pen kachesong pon. Lasonsi niphai 10 arni Dalamara Tea Garden Adivasi atum pen mesen tovar kave, mesen kejun alang kave, mesen quarter hem kave pu thurpak pen kachesong pon. Dalamara along Mithuni Tea Estate under Adivasi atum ke Tea Garden alongsi kai amata chongdar ponlo. Lasi mesen kejun alang, mesen quarter hem nangpi nangji lapen permanent labour ta nangpi ponvek nangji pusi Mithuni Tea Estate manager atum aphan demand pon. Lapen nelitum ke ladak Tea Garden along amatsi nelitum ke neli rit lo, neli hem lo. Nahok ta chongdar dam athai avepinlo pusi Mithuni Tea Estate manager atum ta nanglang ponchot nangji puta ningje pon rinti. Lapen kachesong asai kedeng ponlo puta Adivasi arat atum pen ningje pon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. হ্যাঁ, রেগুলার করতে কে বছর লাগে? এতনা 9 বছর, 10 বছর হয়ে যায়। কে নাকি বলে কার কাম পুরা নাই খায়, ওকে কিন্তু 15 বছরে ঠেকাই দিয়ে। হ্যাঁ, 6 মহিনা আগে কর দিতে রহে পারমিট। আর এখন কেন এত বছর লাগে? 7 বছর, 8 বছর, হামারে 5 বছর হয়ে গেল। কেতনা দিন কাম খুটিয়া করা হয়েছে? সাহেব গিলা কি দেখ, ওগুলা লিলিমাই করে না কি করে? অতনা দিন লাগে নাকি মানুষের পারমিট হতে? হ্যাঁ, তো কষ্ট তো বেশি, কিন্তু খাটনি বেশি হচ্ছে, টাকা হে কম হচ্ছে। হাজরা আমাদেরকে 250 টাকা আমরা হাজরা পাচ্ছি। আমাদের বাপ মা কেতনা দিন হয়ে গেল মরা, এখন কেতনা মানুষের পয়সা ফসে আছে ওটায়। যাই রে, আমরা নিজে সার্টিফিকেট বানাতে যাই রে, লিগ্যাল সার্টিফিকেট লাগে, কাহায় পাবো আমরা লিগ্যাল সার্টিফিকেট বানাতে লে পয়সা? লিগ্যাল পিছে সাকসেশন লাগে, কাহায় পাবো সাকসেশন সার্টিফিকেট বানাতে লে? 250 টাকাটা আমরা হাজরা করে খাবো, আর ছানা পুনা কাপড় পরে কিনে খাবো, না সার্টিফিকেট গেলে বানাবো? অতনা যদি ফ্যাসিলিটি যদি আমাদের কোম্পানি সাহেবে দেখা চলে, আমাদের পিএফ কাটা বন্ধ কর। আমাদের পয়সা ফসে থাকবে, আমাদের ছানা পুনা খাতে নাই পারবে পিছে। আমরা নিজে এতনা লড়ে কে আমাদের বাপ মায়ের পয়সা ওলাতে নাই পারছি আজিলে। আমাদের কি আছে? অকল প্রুফ আমরা কোম্পানি অকল ডেথ সার্টিফিকেট দিলে হয়ে যায়। হ্যাঁ, ওই ব্যাংকে কাহা কাহা নাইছে না আমাদের পয়সা পাতি? হ্যাঁ, ডেথ সার্টিফিকেট আমাদের প্রুফ লাগে। ডেথ সার্টিফিকেট দিলে আমরা পয়সা পাবো, কিসের লিগ্যাল লাগে, সাকসেশন লাগে আমাদেরকে তাই। হ্যাঁ, ওই ব্যাংক গিলা লাগে, লিগ্যাল লাগে, সাকসেশন লাগে। আমরা তো কোম্পানি মানুষ লাগি, ডেথ সার্টিফিকেট আমাদের প্রুফ লাগে। আমাদের বাপ মায়ের পয়সা আমরা লাই খাতে না পারছে, আমাদের ছানা পুনা কাপ এনে পিএফ গিলা খাবে খে ওরা। পয়সা ফসে দেবে, ওলাই খাতে না পারে কি কোম্পানি খাবে আমাদের পয়সা? হ্যাঁ, রেশন গিলা তো ছানা পুনার নাম থাকে। নাই তো শর্মা অনুরোধ করেছে, আমার যিমান আগত লিখে পাইক প্রত্যেকটা সব আমি ইয়াতে পাব লাগে। যিমানখিনি বন্ধ আছে, আমি এতিয়া চাদৰো পোৱা নাই, চূণা কেইটা কি কি যিমান পাইবলগীয়া বস্তু চব দিব লাগে এতিয়া। Disama Kasajong Pathu Aklam along first ever T10 Summer Cricket Tournament kapangcheng pon. Jakhongpo niphai 10 arni Disama Sarmen Hanse arong Kasajong Pathu Aklam along Winner Cricket Club atum pen chepatirpi ponsi kapathu pen ta okpran aphan me-i pu matha ponsi first ever T10 Summer Cricket Tournament pangcheng ponlo. Bangso cricket tournament kechengsi arni Karbi Anglong YouTuber lapen committee angbongsi chepate pon. Lapu YouTuber atum kepathu kemesen ajok 64 run pen chepahai pon. Lapen komatne abangphu atum kapathu aning hang abang do le pute kachepate dunji aphan apor dolang pusi committee atum pen nangpachinidun. Labangso kachepate along Sarmen Hanse SGB, GB lapen KSA Diphu District Committee pen Sonasing Rongpi chetongdunsi kecheng arni ingsamjin pen pathu ponlo. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. Jasemet pet pini asai mate pini labangso pherangke alam kepaklang pon nangkok abangke lalo. Jasemet pet Disama number 2 labangke constituency jongsi langdam pote Lumbajong si puripo. Lapen ke lapu Taralangso pen jongsi vangpet do pulo tangte, helo elo ladak pen jongsi gari pen jongsi vang pulo tangte, 30, 33 minutes jo lason something lasonsi dopo. Lasi pini lalo jasemet pet abangke nelitum Kasijong Nokbe Aklam labangso summer, mate la summer cricket kebi pon, labangso kebi pon along abangke pini ladak committee lapen ke committee pen chenglok Karbi Anglong YouTuber latum ahin pensi chepho ponlo, lapen Karbi Anglong pen, Karbi Anglong YouTuber lapen ladak committee atum chepho pen mesen pen alanglitum Karbi Anglong YouTuber atumsi alanglitum ahin pensi chepahai ponlo, jasemet pen ingsamjin pen labangso amei chun ponlo. Lasi ladak isi a message kipi kangtung abangke lalo, non social media hoi pen ke isi a message kipi kangtung abangke lalo. Jasemet pet apor dolang, nanglitum seta prekjam prekjam ahavar pen prekjam prekjam adim pen jongsi labangso adim along la Disama number 2 Kasijong Nokbe Aklam along cricket nanglitum sitame kejonji aphan ning kehang jongsi do pulo tangte ladak la banner along sitame dolo. Ladak lapen abangke laso media hoi pen sitame nanglitum jongsi theklong pulo tangte nanghumri me, ladak secretary president dolo, alanglitum dolo, alanglitum aphan nanghumri pen pulo tangte nanglitum ladak khela pini pensi cheng ponlo, nanglitum mesen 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 a player dak thek ponlo lalo. Pini abirta kelang si ington pon-ikoklo, dome thangme.